Ya, jadi kejadian Nabi Adam nyoe geuciptakan dari peuet boh lembaga, peuet boh unsur, yaitu tanoh, apui, ie, dan angin atau udara. Nyan ban. Jadi tanoh nyang geucok untuk geuciptakan Nabi Adam lé Allah Taala nyan tanoh pilihan. Tanoh nyang peunoh deungon reumpah-reumpah. Nyan, tanoh nyang peunoh deungon bau-bauan. Nyan geucok geusiram ilée tanoh nyan deungon ie. Ka? Nyan baru geuciptakan Nabi Adam. Bak masa nyan adalah alam, bak masa alam ghaib atau alam roh. Nyan hinan keuh meusapat peurangui manusia. Nyan hinan keuh meusapat peurangui manusia. Toh, meunyoe tiga, meunyoe tanyoe maka jih teuh sifeuet manusia beda-beda. Na nyang beu-o. Le tanoh, beu-o that. Peue nyang tayue, nyang teupeu si beungéh droe. Ci duek. Ya, duek. Beungéh, ada tayue. Beu-o that nyoe le unsur tanoh nyan. Oh, nyan lom na nyang emosi, hana peue-peue beungéh lé, hana peue-peue beungéh lé, degé-degé lé, suum-suum lé, ya tiga that apui, ya that apui. Ha, na nyang udara. Udara nyoe angén, kan angén nyoe jeh. Jeh soe? Jeh peue kheun gigéh mita kheun. Ha, gigéh. Kan jeh soe, gigéh. Ada hai geuduek kan. Jangan nunggu jih na peue saja peulaku. Ya, ya le angén. Oh, ya lom ie. Leupie keudroe. Oh, nyang takheun di tayok nyan teutap teungoh. Kalau takheun di tayok kheun ureueng teungah ngah. Nyan kan. Maulidin. Maulidin, ya. Nyang, ya, ya, Maulidin le ie. Leupie, ya? Leupie aju. Ureueng takheun oh mandum. Ya, meunan jadi nyang keu sifeuet manusia dasar daripada unsur-unsur nyan. Watée geukheun unsur kon. Hai. Ka lé angén. Ka lé angén nyoe. Ka. Oh, ka dah. Nyang pajan 'an treb teuma geupakat adalah berlalu atas lembaga Adam itu kira-kira 120 tahun lamanya. 120 thon geupeugét inan ilée hana geupasoe sapeue pih nyawa. Oh, ha, geupeuduek aju meunan, aleuh geupeucok lembaga-lembaga nyang sapat geupeuduek aju inan 120 thon. Nyan ban. Kadang mangat agam. Lamanya, yaitu di dalam tanah yang bercampur dengan air. Nyang lagée lôn peugah bunoe. Berarti tanoh beucampu ngon ie. Ah, 120 thon nyoe ka geujampu tanoh ie nan. Ka ya? Kira-kira 40 tahun. Oh, kan. Tanoh meujampu ngon ie 40 thon lé keubah. Meunoe kan 120 thon. 40 thon tanoh meujampu ngon ie lé. Geupreh lé tanoh itu. Dan di dalam tanah kering kira-kira 40 tahun. Ka tho tanoh nyan. 40 thon seulama tho. Berarti 40 thon tanoh meujampu ngon ie, tanoh basah. Oh, nyan. 40 thon. 40 thon, tambah 120. Tambah ana. Bunoe 120 mandum-mandum. Ya, jadi 40 thon adalah tanoh meujampu ngon ie. Oh, nyan lom ka tho tanoh nyan seulama 40 thon, sama dengan ka 80 thon. 80 thon. Ha. Dan di dalam tanah hitam yang busuk kira-kira 40 tahun. Ha, nyang ubé bunoe. Dalam tanoh itam lom seulama 40 thon sama dengan padit thon kan? 80. Kan, bunoe 40 thon tanoh jampu ngon ie. 40 thon tanoh tho, ka 80. 40 thon tanoh jampu, tanoh ubé bunoe. Nyang itam. Nyang itam bunoe. Ha, tanoh leubeng lah. Meunan lah kira-kira. Padit 40 thon sama dengan 120 thon. Kan ya, jumlah jih mandum-mandum. Setelah itu maka diperselesaikan hak Taala akan lembaga itu dengan bersalin yang kemuliaan, maka terdindinglah penglihatan segala malaikat daripada penglihatan hakikat rupa lembaga itu daripada melihat yang dijadikan Allah Taala nyan ban. Geupeugötlah ôn nyan seulama 120 thon baru geuciptakan sempurna Nabi Adam nyoe. Nyang hana geukalon lé malaikat. Nyang geutôb memang geuhijab lé Allah Taala cara geupeugöt. Ha, cara geuciptakan jih, ya. Ha, hana-hana ya. Dengan kemuliaannya. Dan jalalnya, dan jalilnya, dan jamalnya, dan zannya. Pokok jih deungon kesempurnaan hana soe keuneuk kalon nyan. Geuciptakan nyan. Watèe geupeusempurna. Tanoh tho na tho ngi, ya, tanoh brok na tanoh tho na, tanoh meujampu ngon ie na, tanoh itam na. Baik ka geucipta bit-bit. Ka, gitu, ya. Pada menyempurnakan akan jadinya lembaga Nabi Adam alaihi salam. Meunan sempurna tuboh Nabi Adam ka jeuet, nyan ka geutôb ilée. Maka adalah tilik segala malaikat kepada lembaga itu dengan tilik kehinaan pada penglihatan mereka karena kurang, ya, makrifat mereka akan kebesaran martabat lembaga itu, boh. Jadi, kan ka lheueh ciptakan sempurna tuboh bunoe. Ha, sigohlom geupasoe roh, ka teuéh meunan. Jadi, geukalon di para malaikat tu, oh, baru geukalon. Nyoe bunoe geutôb ateueh cara geupeugét, ka? Bang geukalon di malaikat, oh, man. Oh, nyang ka tanoh itam, oh, ka nyan. Apa dia hana galak geulah malaikat. Oh, nyang meugeuteupeue tan. Karena malaikat hana geuteupeue, hana makrifat. Ya, hana geuteupeue peue keuneuk ciptakan lé Allah Taala nyan. Maka jih malaikat lagée nyan hana galak geuh. Ya. Dan hana geuteupeue kiban martabat Nabi Adam nyoe. Hana geuteupeue lom bak masa nyan. Maka jih lagée nyan malaikat. Dan butakan Allah Taala akan mata iblis daripada melihat segala rahasia di dalam lembaga Nabi Adam. Nyan ban, eh? Di keugeutôb rupa jih dalam nyan, kan makanya na iblis di dalam nyan. Karena iblis nyoe dasar jih daripada sidroe ureuëng nyang cukup taat. Nyang nan nyan adalah Azazil. Nyoe dasar iblis. Ka, iblis jimeutaat kepada Allah inoe donya 1000 thon. Óh lheueh nyan lakée bak Allah karena terlalu taat, lakée ék donya kedua, langét kedua. Geukabulkan Allah Taala, geupeuék langét kedua. Troh langét kedua taat lom kepada Allah 1000 thon. Óh lheueh nyan lom lakée lom bak Allah langét keulhée. Deungoe keunoe lé. Ka, troh nyoe cerita iblis nyoe. Troh langét keulhée taat lom kepada Allah sampai troh langét ketujoh. Sama dengan kureueng leubeh kureueng iblis taat kepada Allah 8000 thon na di dunia. Man ka cukup taat, deungoe keunoe lé. Man ka cukup taat kepada Allah, sehingga geuangkatlah iblis nyoe jeuet keu malaikat atau bang ulée malaikat atau imum malaikat, malaikat mukarrabun. Ya, jadi na jih dalam nyan, maka jih hijab bunoe geupeugét. Geutôb penglihatan iblis nyan daripada lembaga peue geupeugét Nabi Adam, bèk teupeue jih. Nah, itu. Hingga dibesarkan dirinya daripada lembaga itu. Nyan ban, eh? Hampir, andai nak peukheun di iblis dan para malaikat-malaikat laén, itu termasuk watée nyan iblis nyan sidroe malaikat cit, adalah hana geuteupeue sagai, hana geuteupeue sagai putra nging, nging, nging. Ya, meunan. Maka jih dalam saboh cerita, na geupeugah meunoe. Iblis bak watée angin memang kan dibiarkan meunan dalam geupasoe roh, ya. Ingin jak iblis, nging malaikat mandum jak nging, termasuk iblis. Bai jak iblis, ya ingin. Oh, nyoe. Cuh, udah apa? Iblis. Udah babah ateueh badan tuboh Nabi Adam. Bai nging teutéh nan. Cuh, udah apa? Puk rhot pah bak pruet geuh Nabi Adam, bak beuntuk pruet Nabi Adam. Maka, oh, ka jih geucok nyan geucungke. Ya, geucungke tanoh beu ruhueng pusat tanyoe. Peue jih ruhueng pusat tanyoe geucungke. Udah babah jén. Ya, cok nyan ruhueng nyan ho geuba teuma. Ho geuba teuma sisa ta geucungke nyan. Geupeugah ka asèe. Ya, paham ka asèe seutia that keu manusia. Karena dasar jih dari tuboh manusia. Ya, geucok peugah geuciptakan ka asèe. Ka jih hana sia-sia jih. Setiap ciptaan Allah nyoe hana sia-sia. Ah, dumpu. Na manfaat jih. Nyan ban, eh? Kata segala ulama, tatkala dikehendaki Allah Ta'ala menjadikan Nabi Adam, maka ia berfirman seperti yang tersebut di dalam Al-Quran. Nyan ban, eh? Jadi, watée Allah neuneuk ciptakan Nabi Adam, nyang na geukheun, keunan dalam surat, nyoe na buet surat. Firman Allah Ta'ala keunan, "Ilôn hendak lôn ciptakan khalifah di muka bumi." Ya, nampak, eh? Artinya ketika firman Allah Tuhan, "Engkau bagi segala malaikat yang bahwa sungguhnya aku hendak menjadikan insan daripada tanah." Lôn hendak menciptakan khalifah di muka bumi. Peugah sidroe ureuëng inoe muka bumoe. Maka firman Allah Ta'ala kepada Jibril alaihissalam, "Hai Jibril, pergilah engkau ke bumi, ambil olehmu tanah daripada segala bumi aku. Ha, hendak menjadikan suatu kejadian daripadanya." Geukheun bak malaikat Jibril lé Allah Taala, "Hai Jibril, tron keudeh bumoe jak cok tanoh beu leh. Jak cok tanoh beucéh keunoe ba, kareuna lôn peugöt sipupu daripada tanoh nyan." Ya, kah. Maka Jibril pun turunlah ke bumi, lalu hendak diambil akan tanah daripada bumi itu. Maka disumpah oleh bumi itu akan dia. Serta katanya, "Demi Allah, jangan engkau ambil akan daku bahwa aku takut dijadikan Allah Ta'ala suatu daripada aku. Tiada kuasa aku menanggung siksa neraka." Ka paloe nyang ban. Berarti watèe geukheun lé malaikat, dikheun Allah Taala bak malaikat Jibril, "Hai malaikat Jibril, tron keudéh bumoe, cok sak tanoh bumoe lé keunoe, nak lak peugöt sipupu dari tanoh nyan." Ban geutron malaikat keunoe bumoe, ban geujak cok tanoh, diseuôt di tanoh, "Hai malaikat Jibril, bak cok lôn. Lôn takot Allah Taala kadang putra keuneuk peugöt lôn ngon teuk. Geujak peugöt lôn dari keupu kadang teuk lôn takot tamong nuraka, hai kutreun lam nuraka Allah." Dup tanoh yo keu nuraka Allah. Mati mana ya tu? Ha, dup tanoh yo keu nuraka Allah Taala. Maka Jibril pun kembalilah ke hadirat Allah Taala. Maka sembah Jibril, "Ya Tuhanku, Engkau jua yang mengetahui bahwa hamba-Mu disumpah oleh bumi." Setelah itu, maka ditegahkan akan malaikat pun mengambil akan bumi. Geubalek lom keudéh malaikat Jibril. "Ya Allah, ya Tuhanku, rupa jih neuteupeue nyang bahwa Droen nyang Maha Teupeue bahwa bumoe bunoe han item watèe lôn cok droe, lôn neuk tamong lam, lôn neuk ba keunoe." Oh, nyang meunan ka geubri cok lé. Ya, han geubri cok lé Allah Taala. Itu. Maka Mikail pun pergilah lalu hendak diambil. Ka, watèe jak cok malaikat Jibril bunoe ka han item tanoh. Oh, nyang meunan ka geubri cok lé malaikat Jibril. Beudôh kah Mikail jak cok. Ya, geuba Mikail teuma. Malaikat Mikail teuma. Geutreun malaikat Mikail teuma jak cok tanoh nyan akan bumi itu. Maka lalu disampaikan oleh, disumpahi oleh bumi itu akan dia. Ha, maka ia pun kembali kepada kehadirat Allah Taala. Ikheun lom i tanoh, "Hai, malaikat Mikail, bèk neucok lôn, yo, keu Allah Taala keuneuk peugöt lôn dari pu, untuk pu kadang enteuk. Takot-takot enteuk lôn tamong nuraka, hai kutreun nuraka Allah Taala, nak minah ka dilèe bèk neucok lôn." Ha, bak watèe malaikat Jibril pun geubalek lom bak Allah Taala. Geupeugah nyang bahwa han item di tanoh. Serta sembah ia seperti sembah Jibril itu. Ya, lagèe ipeugah malaikat Jibril, keumudian geumengadu lé malaikat Mikail. "Mikail, ya Allah, Tuhanku, hai tanoh droen, tanoh bumoe han item lôn cok ilôn, Droen nyang Maha Teupeue." Ya, kiban cara teuma. Ha, ka. Setelah itu, maka ditegahkan Allah Taala akan, dititahkan Allah Taala akan Israfil. Hana geuyue lé malaikat Jibril, malaikat Mikail, ka geuyue malaikat Israfil. Geuyue treun lom keunoe bumoe, mengambil akan bumi itu. Maka Israfil pun pergilah lalu hendak diambil akan bumi itu, maka lalu disumpahi oleh bumi akan dia, maka ia pun kembali ke hadirat Allah Taala. Meunan cit malaikat Israfil, watèe geuneuk cok tanoh lagèe nyan cit keujadian lom. Han item i bumoe nyoe. Geuék lom keudéh geuneuk peugah-peugah lom Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, neuh bumoe droeneuh pah han item hai. Kiban cara, ya Allah?" Ya, ban. Seperti sembah malaikat Mikail jua. Setelah itu maka dititahkan Allah Taala akan Izrail pula, maka Izrail pun pergi ke bumi hendak mengambil tanah daripada bumi itu. Maka disumpahi oleh bumi itu juga akan dia seperti sumpahnya akan Jibril. Maka kata Izrail, "Hai bumi, tiada dengan kehendak aku yang aku ambil." Nyoe kreueh malaikat Mikail nyoe. Kon malaikat Izrail. Ban geujak malaikat Izrail, terakhir jak malaikat Izrail. Oh. Kreueh. Hai, ka jak cok. Ban jak cok. Hai, bèk neujak lé keunoe, lôn han kutem ilôn. Ilôn kutem saya keu apui nuraka. Bèk sagai neujak cok lôn keunoe, han kutem lôn, ya kubeutôt lé Allah Taala teuma uroe kiamat. Hai. Macam-macam ka peuke kuat cok keudroe ku. Kan, geuyue lé Allah Taala ilôn. Hana kuat cok keudroe ku nyan. Ya, geubantah, ha? Aku ambil daripadamu, maka hantarkan tangannya daripada masyrik hingga sampai kepada segala bumi. Maka diambillah daripada segala jenis tanah itu, daripada tanah putih dan merah dan hitam dan kuning. Berhasil malaikat Izrail. Oh, berhasil lé gobnyan. Geucok tu dari masyrik ke maghrib, dari ujong aki, beta peugah, dari sampai troh ujong dunia. Troh ujong dunia geucok. Putra geucok, tanoh nyang warna putéh, tanoh nyang warna mirah, tanoh nyang warna hitam, tanoh nyang warna kuneng geucok. Maka jih warna geutanyoe beda-beda. Na nyang putéh, na nyang hitam, na nyang kuneng, na nyang pura lam mirah, ha? Sawo matang ka mirah. Ya. Dan kelembu dan barang sebagainya. Maka sebab itulah jadi berlain-lain. warna tanah bagi segala ziarah Nabi Adam. Ya. Zuriat Nabi Adam alaihissalam. Ka nyan. Maka jih warna tanyoe laén-laén. Na warna putéh, na warna itam, ladôm ka putéh, putéh that. Ka lagèe contoh Teungku Irfan nyoe, Pak. Ladôm ka itam, itam that. Ka nyan, ladôm nyang mirah ka sawo matang ikheun. Ladôm nyang itam, itam manis. Mah laén-laén ta. Meunyoe bak ureueng itam manis kan, meunyoe bak ureueng itam kan manis nyang deuh ta. Ya, meunyoe bak ureueng putéh cit ka lagak dumpu. Sang-sang. Kadang-kadang sigat ureueng itam deuh ta, ya. Meunyoe ureueng putéh, meunan laju tupak ahi ladôm. Gak ureueng itam, peuleueh taneuk peugah dasar warna manusia beda-beda, itam putéh dari tanoh, tanoh nyang beda-beda, warna tanoh nyang beda-beda. Nyan ban jih kejadian tanyoe manusia. Wallahu a'lam bishawab. Alaihi tawfiq wal hidayah.